أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسندنا المتصل إلى الإمام أبي العباس أحمد بن نقيب الشافعي المصري رحمه الله تعالى ودام النفع بعلومه وعلوم جميع مشايخنا في الدارين. آمين. باب صلاة المسافر إلى أن قال: ولا بد من مقصد معلوم، فلو طلب آبقا لا يعرف موضعه، أو سفر عبد وامرأة وجندي مع سيد وزوج وأمير لم يعرفوا المقصد لم يقصروا، وإن عرفوه قصروه بشرطه، والعاصي بسفره كآبق وناسجة يتم. إلى آخره. Mukarram, Bapak Tuan Guru yang sama-sama kita hormati dan muliakan, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang saya hormati pula. Singkatnya, hadirin hadirat jamaah pengajian, anak-anakku sekalian, tulab talibat yang saya cintai. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas anugerah nikmat yang sudah kita terima. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih diberikan kesempatan umur, masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan sisa-sisa umur tiang pelungguh sami niki bisa kita sabar jalankan untuk melakukan ketaatan di atas ketaatan, sehingga insya Allah mudah-mudahan kita pindah dari alam dunia niki menuju alam yang berikutnya dalam keadaan menjalankan ketaatan. Amin ya rabbal alamin. Salat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaatnya nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Masih dalam pembahasan babu salatil musafir, sembahyang tiang pelungguh sami kalau dalam keadaan musafir. Pada sekalian, hal yang pertama kali tiang pelungguh sami sebagai orang yang beriman akan cepat hilang, yaitu pelaksanaan salat. Kurang-kurang keimanan, kekuatan, dan keteguhan iman pelungguh, maka di saat pelungguh berada di rantauan, niki yang paling cepat hilang. Sehingga due batur-batur pelungguh dengah cerita nggih. Si lalu merantau ning Malaysia ataupun merantau ke tempat-tempat yang lain, selama di rantauan dia sembahyang. Bahkan araq batur tiang dengar cerita, lalu aning Korea, 5 tahun leq Korea, ndeq wah sembahyang. Ndeq wah sembahyang selama 5 tahun leq Korea. Kenapa? Dikarenakan memang iman dengan diibaratkan oleh ulama, mun dengan leq rantauan niki, iman tiang pelungguh sami niki ibarat tancap kayu leq sedin laut, leq sedin pesisi. Demen dateng ombak sekali doang, langsung rebaq kayu niki. Diibaratkan seperti itu iman-iman tiang pelungguh sami kalau berada di rantauan. Tapi bagi tiang pelungguh sami yang insya Allah mudah-mudahan ya, di mana pun posisi tiang pelungguh sami, taoq takaq tiang pelungguh sami, ya mudah-mudahan jangan sampai tiang pelungguh sami akan meninggalkan yang namanya sembahyang niki. Sehingga siq taoq bija jarin tiang pelungguh sami mungkin araq lalo merantau ning Malaysia ataupun ning Korea, ning Jepang, maka nunas pelungguh pesen. Leq bija jarin pelungguh pesen, ingat, ndeq bae tinggalin sembahyang. Ndeq bae tinggalin sembahyang. Karena mun wah sembahyang tetinggalin, maka urusan yang lainnya tidak ada gunanya. Dikarenakan memang yang ite-ite, mun araq ite-ite bengkeh. Taoq tiang pelungguh sami mun araq masih pegawean yang menyebabkan pelungguh bisa makan, cari rezeki, ite-ite wah taoq temite. Ndeq jauq-jauq lalo sampai Korea, sampai Jepang sekalipun, upah untuk pegawean leq Korea Jepang niki katanya mahal-mahal. Cuman yang menjadi korban ya sembahyang pelungguh. Araq siq beruq, araq siq sembahyang sampai 5 tahun leq Korea, ndeq wah sembahyang. Bahkan bos-bos yang di situ juga tidak menyiapkan tempat sholat dikarenakan mereka sudah membayar putra-putri keluarga pelungguh yang berangkat ke Korea niki ataupun Jepang niki, mereka tidak menyiapkan tempat ibadah dikarenakan mereka membayar ya tenaga kerja niki untuk dipekerjakan, sehingga mereka mengatakan, "Saya bayar Anda sini bukan untuk sholat. Saya bayar Anda ke sini untuk bekerja. Tidak ada waktu untuk sholat." Ya Allah. Akhir terpaksa 5 tahun ndeq sembahyang. Naudzubillah, summa naudzubillah. Akhir dateng tipaq bale. Nah, 2 tahun ndeq sembahyang di Malaysia. Ngumbe. Wajib kada, saya bilang begitu. 2 tahun ndeq sembahyang di Malaysia, maka wajib dikada. Ya. Supaya tidak terlalu terasa, ya silahkan kada zohor dua kali, asar dua kali, maghrib, subuh, isya selama 2 tahun, dua kali, dua kali. Ya. Dua kali, dua kali, maka insya Allah 2 tahun ya selesai lah. Ndak terasa. Andai kata tekuat, ya silahkan sekaligus misalkan sebalem, ya, mun 2 tahun pira rakaat jadi. Ya. 5, 17 kali 300 setahun, 360. Mun setahun. 17 rakaat kali 360. 6.120 rakaat setahun, kali dua. Kali dua, berarti 940 rakaat yang gawe mun 2 tahun. Mun kali lima. Ya Allah. Nggih. Empuk, mun araq pemetaq ite ya, silaq weh. Semamaq tiang pelungguh sami, dendeq suruq lalo aning Korea, aning Jepang. Mele aning Malaysia, ya silahkanlah Malaysia. Malaysia ja insyaallah. Ya, tinggal kemiliq dah mulai Malaysia, karena negara Islam juga, nggih. Mayoritas Islam juga, ya. Bisa tiang pelungguh sami gawe sembahyang leq Malaysia. Cuman terkadang lueq endah. Sekalipun leq Malaysia, lueq endah sembahyang leq Malaysia. Ya Allah. Mun Korea, wah jelas, Jepang negara non muslim, Jepang, Korea niki. Nggih, Korea Selatan niki, Korea Jepang niki negara non muslim. Sehingga ya jarang tiang pelungguh sami akan bekerja di yang disiapkan ada tempat ibadah. Tapi alhamdulillah, harap mangkin lueq wah mangkin. Nggih, dengan Islam di Korea ataupun dengan Jepang niki lueq tambah Islam, alhamdulillah, alhamdulillah. Sehingga Islam diperkirakan semangkinan niki sudah kurang lebih sekitar 2 miliar kurang lebih penduduk dunia semangkinan niki, 7 miliar, diperkirakan 7 miliar. Ya. Muslimnya 2 miliar, 5 miliarnya niki non muslim dengan kafir yang empoq disebutkan lueqang penduduk neraka kance penduduk surga, ya, karena memang non muslim niki lebih lueq ketimbang dengan muslim. Jemaah sekalian, maka aturan sembahyang siq sampun tiang sampaikan terhadap pelungguh, ngumbe sembahyang dengan sakit, mangkin sembahyang dengan musafir endah harus tiang pelungguh sami lakukan sembahyang niki, nggih. Sehingga di saat tiang pelungguh sami sudah sampai di tujuan, ya, atau pulang dari tujuan niki, pelungguh tidak dipaksa untuk mengqadha sembahyang niki. Ya. Alhamdulillah, ya empoq doa bije jarin tiang pelungguh sami. Si nine-nine terutama sekali, begitu juga si mame-mame niki. Doa, misal sugul lalo kuliah ning Mataram, ning mbe, apalagi lalo kuliah ning Bali, ya. Karena mun wah Bali niki ya mayoritas Hindu, nggih. Kita alhamdulillah di Lombok Timur niki 90% Muslim. Araq endah dengan Hindu, dengan Bali di Lombok Timur, cuman sekediq. Ya, mun wah leq Lombok Barat, ya bertetangga tiang pelungguh sami dengan Hindu, Buddha niki, sehingga lueq. Bahkan yang terbaru tiang dapat berita, araq dengan Masbagik, ya, bagian niki. Napi aran, Lendang Nangke. Nine merariq kance dengan Hindu, naudzubillah, summa naudzubillah. Nggih. Naudzubillah, summa naudzubillah. Doang bije jarin pelungguh, ya, mun wah sugul sekolah leman riki, kecuali mun lalo aning pesantren, ya silahkan, ndeq ngumbe-ngumbe, nggih. Laguq mun wah kuliah, bebas, maka ndeq dilepas dengan doa bije jarin pelungguh niki. Adeq ndeq bae siq tinggalin sembahyang, apalagi sampai murtad. Alhamdulillah. Nah, niki keluarga leq Pringga endah niki. Ada keluarga di Pringga, ada juga di Lombok niki, ya. Kuliah leq Mataram, merariq kance dengan Hindu, milu agama keluarga niki sampai umur atas 60 tahun lebih, ampun mate semame. Akhir uleq malik, ya, tulak malik aning Islam, aning Pringga. Uleq aning Pringga selama mate semame, maka tame Islam malik. Beketuan, ya. Lekan saq merariq sampai tame Islam malik, ndeqn wah sembahyang, wajib ke tekadaq? Tiang bilang wajib dikadaq. Berarti mun merariq umur 22 tahun misal, atau 20 tahun. Lantas setelah umur 60 tahun, ampun tame Islam malik. 40 tahun berarti kadaq sembahyang. Kata yang pesan terhadap keluarga yang di timur, dendeq beng lalo aning keluargane malik aning Ampenan, berada Ampenan tahun baru. Dendeq beng lalo malik, dotang ite. Laguq karena wah lueq anak jarine waine leq itu, ya, sekitar setahun mungkin bareng leq Pringga kance keluarga niki, lantas tiang beketuan, masih ke leq ite dengan sipiran, keluarga sipiran, tame Islam malik ni, wah tulak, laeqne wah tulak aning keluargane bije jarine leq Ampenan katanya. Karena suah lueq keluargane, ya mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan bisa mempertahankan keislamannya. Berarti mun 40 tahun, ya 40 tahun kadaq sembahyang kan. Baru 2 tahun doang, 12.000 kadaq kan, apalagi 40 tahun, ya Allah, ya Rabbi. Niki. Insyaallah mudah-mudahan jajarin tiang pelungguh sami. Nggih. Mudahan dipelihara, dijaga oleh Allah yang paling aman. Jajarin pelungguh, pelungguh serahang tipaq pesantren. Paling aman pelungguh. Paling aman diserahang tipaq pesantren. Ya, mun wah beleq, ya ndaq jadi masalah, mun wah baleq. Nggih, mun wah baleq niki lepas tanggung jawab pelungguh. Laguq sendeqman baleq niki, maka pelungguh lepas leq pesantren, pelungguh akan dididikkan, diajarkan di situ napi di antara kewajiban-kewajiban agama niki, sehingga insyaallah bisa dia akan menjaga kewajiban-kewajibannya terhadap agama tiang pelungguh sami, jangan sampai dia murtad, naudzubillah, summa naudzubillah. Niki bijajarin pelungguh tejagaang, dilepas, timpan, tejagaq malik, tajah malik. Nggih, leq bandara, leq bandara niki para jemaah sekalian. Dilepas sepeda motor, yan tejagaq niki, sekedar sepeda motor, yan tejagaq sepeda motor pelungguh niki sejam 5.000. Mesti bayar. Nggih, sejam 5.000. Mun 24 jam, 24 kali 5. Berarti 120.000 sejelo de bayah. Ndeq tekumbeq-kumbeq. Yan tejagaq doang. Ndeq tajah. Nggih, ndeq tepersi, ndeq jaq tepandiq. Sejelo 120.000. Kali 30. Sebulan. Sebulan 3.600.000 tebayah sekedar de toloq sepeda motor doang. Apalagi mobil. Mun sebulan bayah 3.600.000, lantas mudah ongkatne. Lantas araq pelungguh, tamaq bijajarin pelungguh leq pesantren, tajah, tejagaq, tedidik, nggih, tendengang pelungguh. Ite paling mudah ite. Desa 350. Nggih, sebulan. Mun seleq lain, tiang kurang kanak siq kedue niki tiang toloq leq MA Pancor. Sebulan 550. Sebulan 550. Leq deriki pelungguh pire? 350. Dagang araq pelungguh siq kene, "Loh, agak mahal, Ustaz," katanya. Montor doang de toloq. Leq airport, mun de lalo Jakarta kadu sepeda motor, araq to dengan toloq montor leq airport. Apalagi mobil, mobil, misal araq to de toloq. Sejelo maraq sabruq. Mun mobil ya lebih lagi. Niki montor doang sebulan de bayah 6 juta, 3.600.000. Ndeq tekumbeq-kumbeq. Nggih, adeq saq ndeq telang. Takut adeq saq ndeq telang sepeda motor pelungguh. Adapun bijajarin pelungguh de serah leq pesantren. Aiqne bagus taoqn mandi, tejagaang pelungguh, bilang kelemaq turesang adeqn saq sembahyang, tepengaji bilang jelo, bilang minggu maraq niki. Kelem endah tetep bareng kance dengan, lantas tendengang pelungguh sekedar 450, kemahalne, san kurang. Tendeng tulung, nggih, silaq. Silaq, nggih. Ndeq saq 350 lalo. Ndeq, Mas. Silaq. Adeqn petaeq sekediq. Nggih, 450 lah. Sekediq ampun tu. 450. Nunas dendeq de kene, lueq insyaallah. Mun de ikhlas sugulang untuk bijajarin pelungguh. Untuk tebadaq bijajarin pelungguh, adeqn saq jari kanak-kanak siq sukses dunia akhirat, ndeqn dunia doang, dunia akhirat. Maka insyaallah araq doang lengan tiang pelungguh sami, ya mauq rezeki araq doang insyaallah. Pelungguh cuman jalan untuk Allah memberikan pelungguh, nitipang pelungguh bijajarin pelungguh niki, dan pelungguh titip bijajarin pelungguh leq deriki untuk tedidik, untuk tejaga, untuk tajah. Sehingga insyaallah mun wah beleq, insyaallah. Yang jari kanak-kanak saq sukses dunia akhirat, ndeq sampai jari kanak saq, apalagi maraq saq beruq ndeq wah sembahyang. Tiang leq mahat para jemaah sekalian, ya, terkadang setelah kita bahaskan mereka sembahyang, araq kanak-kanak SMA saq milu te mahat, coba-coba milu te mahat. Ya, kanak SMA, MAK, nggih. Milu coba-coba te mahat. Lantas, demen tes bahasang bagaimana keutamaan sembahyang, napi akibat dengan tinggalin sembahyang, lueq pade beketuan. Nah, Tuan Guru, selama SMA ndeq kuah sembahyang, katanya. Selama SMA ndeq kuah sembahyang, kata. Ya Allah, ngumbe kan nih? Bagaimana sekarang ya? Saya bilang, kada, wajib dikada. Coba. Bejajarin pelungguh leq deriki, ya, ya empoq mun tepantok sekediq bejajarin pelungguh, alurang wah. Dan dia langsung laporin dengan tipaq polisi. Mangkin kan, ya Allah, tepantok sekediq anakne, langsung sili, laporang tipaq polisi, dende, nggih. Ite endah leq bale terkadang membengel laloq kanak niki kan, ndeq sekadar pantok, bakal lanjak deh kanak niki kan. Tegedek laloq. Ya, laguq mun dengan lain pantok kanak niki memang beda. Pelungguh pantokanne kance dengan lain beda. Ya, mun dengan lain pantok kanak niki, karena darah daging pelungguh maraq ite, maraq idap ite tepantok, maraq idap ite tesumpaq, telanjak. Ya Allah, sakit memang. Laguq mun untuk dididikkan pelungguh, sai tao sang naraq kanak-kanak ni. Sekediq gini ngelapor tipaq pelungguh, pantokne keburu, ndeq kulas sembahyang subuh misal. Ketuan juluq, pantokne keburu. Dendeq langsung ketik, pete, sesi mantok. Langsung melin de bola blek, apalagi si mama-mama. Melin bola blek, si ajah bejajarin pelungguh, dendeq ketuan juluq. Apa sebabne meq tepantok? Oh, ndeq sembahyang subuh, langsung petang penyalin mari bola blek kan niki cide. Misal. Ya Allah. Lalu insya Allah ndeq siat ya, sampai tebola blek bejajarin pelungguh leq deriki je, insya Allah ndeq. Sekedar tepantok, biasa lah, nggih. Biasa den si araq rasa takut kanak niki untuk meninggalkan pegawean-pegawean si ndeq ian-ian, ninggalin sembahyang dan lain sebagainya. Pun nunas, nggih. Dende dikena mahal lalu untuk, ya, detitip bejajarin pelungguh leq deriki. Ya, karena ia paling mudah wah itu kan. Demi tao saq lain, ya, atas 400 dah, 450, 500, 550. Mbe-mbe tanem itu. Ya, cuman leq deriki. Dia tao mangkin sang nah ronggoq dan malik taek ya silahkan. Ikhlaskan. Nggih, ikhlaskan untuk ntajah bejajarin pelungguh. Nggih, untuk ntajah bareng bergaul kance kanak saq ibadah sehingga alhamdulillah pada berprestasi. Tiang lihat di Facebook, insya Allah berprestasi bejajarin pelungguh, baik gerak jalannya, pramukanya, senam dan lain sebagainya, alhamdulillah. Ya, dari segi olahraga, dari segi permainan, alhamdulillah berhasil, berhasil. Begitu juga dari segi hafalan, cerdas cermat, pidato, ya Allah, pada berhasil dalam bejajarin pelungguh. Insya Allah, ini adalah kebanggaan tiang pelungguh sami sebagai orang tua. Insya Allah, mudah-mudahan sugulang harta benda tiang pelungguh sami untuk bejajarin pelungguh. Insya Allah, yang temudaang endah. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Manik Allah dalam Al-Quran, perumpamaan dengan si sugulang kepengna untuk berjuang di jalan Allah, kata ulama, أكبر الجهاد طلب العلم. Fisabilillah terbesar itu ada pada orang yang menuntut ilmu. Bejajarin pelungguh si nuntut ilmu. Allah berjanji, في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Insya Allah, yang temuraan araq doang langan tiang pelungguh sami untuk mendapatkan kemudahan-kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sehingga insya Allah mbe-mbe naning, mbe-mbe naning merantau, mbe-mbe naning lekaq, insya Allah ndeq sampai ya tinggalin sembahyang, apalagi mangkin araq keringanan mun lekaq merantau dalam sembahyang si empat kanggo tegawe dua. Ya, jari dua. Zohor, asar kance isya kanggo tegawe dua rakaat niki. Taloq tiang pelungguh sami musafir siq beruq, tekan rubin wah nggih, sejauh 89 kilo. 89 kilo sekali lekaq. Maka ada kebolehan untuk pelungguh sembahyang zuhur dua rakaat, sembahyang asar dua rakaat, sembahyang isya dua rakaat. Adapun subuh dan maghribnya tetap nggih, maghribnya tiga rakaat, subuhnya dua rakaat dan boleh dijamak niki. Tapi musafir pelungguh wala budda min maqsidin ma'lumin. Harus jelas tujuan pelungguh. Ya mpuq dengan siq lekaq nyeran atau dengan siq pete barangnya saq telang misalkan. Lekaq tebadaq isiq belian, lalon beketuan aning belian. Malem sampingku telang, akhir tebadaq isiq belian, oh daya aning lekaq. Daya aning lekaq sampino. Lekaq aning daya. Lekaq niki dengan tujuan untuk pete sampi, lekaq sampai bayan lekaq lalu pete sampi, maka ndeq jelas tujuan niki, ndeq kanggo kasar sembahyangnya. Ya mpuq mun araq barang-barang de telang, ndeq beketuan aning belian. Endeng tulung, endeng doa, tiba tuan guru ataupun dengan-dengan soleh, sehingga tidak terjadi maraq dengan sopoq dengan beketuan aning belian. Telang sampine. Iya, maka ketelang sampingku malem. Akhir, meh, keteng aiq. Tetuluq aiq leq, apa arane? Leq kobokan. Tejuang aiq leq, saq wah tisi leq kobokan. Tuluq leq julune. Ya, akhir baca mantra apa baca nasi belian niki langsung wah penggitang buaq telorne sampine. Penggitang wah buaq telor sampine. Amaq keke nine sampingku, oh, buaq telor maling no di penggitang. Ndeq beketuan aning belian ke. Mun araq barang telang langsung lapor aning polisi. Paling bagus dilapor aning polisi. Badaq siq belian kena daya aning lekaq. Akhir lekaq aning daya sampai bayan. Maka pelekaq de ndeq jelas tujuan de niki, ndeq de kanggo menjamak, mengkasar sembahyang. Ya, begitu juga mun dengan lekaq lalu nyeran, talaba abiqan, ya, ya lalu pete sampi saq telang. La ya'rifu mawdi'ahu, ndeq taoq, cuman tebadaq siq belian kena lekaq aning daya. Au safara, atau dengan musafir terus lekaq ndeq keruan tujuan, sekalipun bersama keluarga. Wala ya'riful maqsida lam yaqsuru, maka tidak boleh dia mengkasar, menjamak sembahyang de niki. Laguq wa in arafuhu qasaru bi syartihi. Tapi kalau dia tahu arah dan tujuannya, jauq keluarga niki misal lalu transmigrasi aning Kalimantan, aning Sulawesi, maka ya silahkan pelungguh kasar sembahyang pelungguh. Ya. Wal asi bi safarihi kal abiki. Begitu juga dengan si musafir dengan tujuan maksiat. Lalu aning Sumbawa tujuan untuk bait, sampi ataupun jaran dengan Sumbawa. Nggih. Maka sama dengan kaabiqin, maraq dengan si pete barangnya saq telang beruq, ndaraq tujuan. Maka tidak boleh untuk menjamak dan mengkasar sembahyang. Begitu juga wa nasizatin, araq pelungguh ibu-ibu. Ya, siq nusuz lekan semamaq. Ndeq nulaq badaq semame, langsung lalu aning Sumbawa. Niki termasuk dengan penine saq nusuz. Mun de sugul lekan bale tanpa sepengetahuan semamaq pelungguh, maka pelekaq pelungguh niki selalu dalam keadaan laknat oleh para malaikat, telaknat oleh Allah dan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki dengan-dengan nine siq nusuz sugul lengan bale tanpa sepengetahuan semame. Ye aran nusuz. Ye ampoq mbe bedaning silaq de badaq semamaq de juluq. Nggih, kecuali mun semamaq de leq Malaysia, ya kan gampang. Langsung video call, ya kan bale ninaq seberaq, ni sakit seberaq, video call ya silakan gampang. Mangkin. Nggih. Jangan sampai pas mele nendeng kepeng doang to nelpon tipaq semame leq Malaysia. Ya Allah, mangkin kan araq doang piaq batur leq Facebook, leq YouTube. Entan saq pade ngomeh leq Facebook, ngomeh leq YouTube, omeh senine saq leq ite, ye leq Malaysia. Nggih, araq doang. Maka dengan-dengan nine siq sugul dengan bale tanpa sepengetahuan semame, ye aran nusyuz. Pesugul pelungguh, mun tanpa sepengetahuan pelungguh semame pelungguh, mulai lekan de sugul bale sampai de uleq bareh telaknat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyampe badaq semame pelungguh julu, nggih. Badaq semame pelungguh, kayak kelalu ngaji. Kayak kelalu aning ne, kayak kelalu aning ne, lekaq. Ya, munah, oh, ya, lekaq. Ya. Mun pegawean sunnah, ya, mun pegawean sunnah, ndaraq izin lekan semame, ya, maka dendeq tegawe. Misal pegawean sunnah, mele ndeq puase, ya. Pelungguh badaq tipaq semame pelungguh, kayak puase jemaq. Puase ape? Puase Senin. Oh, dendeq. Balaq semame pelungguh, karena ada hajat mungkin mame pelungguh, maka dendeq de puase. Nggih, batalang wah puasen pelungguh. Laguq mun pegawean wajib, ya, misal, lalo sembahyang berjamaah ning santren, pegawean wajib, kayak lalo sembahyang, dendeq misal, ya, misal kene dendeq. Menteri ye momot leq bale, ndeq mele kaq sembahyang, leq ngumbe-ngumbe bilin wah, laloan ning santren. Untuk sembahyang berjamaah. Begitu juga lekan ngaji, karena ini pegawean wajib. Pegawean wajib ndeq kanggo, ya, apa katanya dalam Al-Quran, "La ta'ata li maksiatil khaliq." Ndeq kanggo taat mun dengan sekalipun semame pelungguh, suruq pelungguh maksiat tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq kanggo. Niki pegawean wajib, termasuk nuntut ilmu niki wajib. Misal, tebadaq leq semame, kayak lalo ngaji, aning ponpes, dendeq kanggo ndeq bilin, lekaq wah aning ponpes. Ya, ndeq kanggo taat tipaq semame, mun untuk pegawean wajib. Sembahyang wajib, ngaji, niki wajib bagi tiang pelungguh sami. Ndeq pelungguh siq mame, ndeq kanggo balaq. Mun seninaq de lekaq lalo gawe wajib, terutama nuntut ilmu maraq niki. La ta'ata li maksiatil khaliq, ndeq kanggo taat tipaq semame pelungguh, kalau itu untuk maksiat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Adapun pegawean sunnah jaq, silaq dendeq de gawe pegawean sunnah niki, silaq de turut ape kemeleq semame pelungguh. Gampang, surgen tiang pelungguh sami jari dengan nine, nggih. Ya, idza shallat khamsaha, sembahyang lime waktu dah. Dendeq sunat-sunat. Ya wajib dah. Shamat syahraha, ya. Mun dateng puase Ramadan, ye taoq puase sunnah. Mun puase wajib, mun dateng bulan Ramadan, ye doang taoq puase wajib. Ya. Wa ta'at ba'laha, di siq ketelu, ape kemeleq semame pelungguh, turut. Ape kemeleqne? Kecuali mun meleq, napi namanya, dalam hal-hal maksiat. Dalam keadaan pelungguh berhalangan menstruasi, ya, mele tancep gas semame pelungguh, haram de turutin. Nggih. Haram de turutin. Dendeq beng suruq nyedi, no, aning lalo aning suruq pete balu. Mule mele tepemadu. Misal sang maraq pelungguh men sampai 15 jelo. Adeq sandeq tali otak bang semame pelungguh kan. Beketuan bilang-bilang kelemaq beketuan. Ngumbe adi, ndeqman ke, ndeqman. Boleh kalau mendah beketuan, ngumbe, ndeqman. Suruq lalo no, balusan no, pecat lalo bait. Suruq balik malik. Misal, sang naraq pelungguh men 15 jelo, misal. Nggih. Ya Allah, karena memang niki ibadah niki. Pegawean semame pelungguh. Laguq mun dalam keadaan menstruasi haram hukumne. Dendeq sampai arurang semame pelungguh, ya, tancep gas dalam keadaan menstruasi. Sai-sai dengan mame tancep gas dalam keadaan menstruasi semame, maka sunnah muakkad harus bersedekah 1 dinar. Mbe kenen sedinar niki, sedinar niki 5 gram emas. Sunnah bersedekah 5 gram emas. Ketimbang bersedekah 5 gram emas, suruq merariq kance balu. 5 juta mas kawin, kan? Nggih. Ya Allah, 5 gram emas. Sunah bersedekah. Ya, jadi hati-hati ibu-ibu. Oke, tancep gas dalam keadaan menstruasi itu bisa melahirkan putra-putri yang membawa penyakit, penyakitan, naudzubillah. Summa naudzubillah yang punya-punya. Nggih, wa tawadda laha, telu niki enggakne degawe. Dia minta waktu sembahyang wajib, sembahyang wajib lah. Waktu puasa Jumat di Ramadan tak ada puasa. Apa kemilik semamaq pelungguh terutama. Jangan sampai pelungguh nusus maraq saq beru. Mele lalu misal lalu makan lalu anu, oh, dendeq ongkat semamaq pelungguh, dendeq wah, suruh ia lalu makan. Ini misal ke. Ya. Mun negara-negara Islam, maraq leq Mekah, lalu leq Mekah mangkin wah. Wah, napi berubah wah mangkin. Mun siq lain ya, ndaraq dengan nine meken. Ite doang dengan meme meken, si bedagang niki dengan meme, si beli endah dengan meme. Nine jaq enggak, nah tetu wah. Nggih. Dapur, kasur, sumur tetu marongkat. Siapa Zainuddin MZ no. Enggak nah dengan nine leq Mekah jaq. Dapur, kasur, sumur siq lain. Lo mangkin niki jaq wah. Modern wah Arab mangkin. Lueq si bedagang niki dengan nine. Pelayan-pelayan pedagang niki dengan nine. Pegawean nyupir endah kanggon mangkin dengan nine modern endah. Pada maraq pelungguh. Maka qila laha, jemaq leq jelo kiamat. Dengan nine si maraq niki, ya, Allah Subhanahu wa taala perintahkan, "Udkhulil jannati min ayyi abwabil jannati syi'ti." Dengan nine si rajin sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, kance taat tipaq semamaq, pete lawang surga mbe dengan iti mele tame. Pete. Ya Allah, luar biasa. Pelungguh ibu-ibu, nggih. Gampang surga pelungguh. Yang pun gampang endah, nereken pelungguh. Mun sugul dengan balik, dia dua badak semamaq, merasa berubah niki. Gampang surga, gampang neraka. Yang pun manik Rasulullah, surga neraka niki ibarat tali sandal. Kasyiraki na'laikum. Maraq ibarat tali sandal pelungguh. Bisa dengan tame surga gara-gara sepele, begitu juga bau dengan tame neraka gara-gara sepele. Tali sandal. Ya. Jangankan daraq tali sandal niki, petuk dalam tali sandal pelungguh, kelenge idap teleka, nggih. Apalagi daraq tali sandal ndeq tini. Ndeq tao lekaq mun daraq tali sandal. Itu sebabnya surga dan neraka manik Rasulullah, kasyiraki na'laikum, pada maraq tali sandal pelungguh. Sepele, tapi gara-gara sepele niki bisa tiang pelungguh sami tame surga. Yang pun pesan Rasulullah tipaq pelungguh tiang pelungguh sami, "La tahqiranna minal ma'ruf walau an talqa akhaka biwajhin taliqin." Dendeq bae de girang remehang kebaikan. Sekodeq napi pun kebaikan niki. Sekalipun de bedait kance batur sekedar senyum. Senyum niki termasuk sedekah. Tabassumuka ala wajha akhika sadaqah. Senyum, cengiq, tipaq batur, kance batur, dendeq girang bacut curat bedait kance batur, laguq tergantung, nggih. Kadang tegedak tipaq batur, jol guyu ya senyum. Ngengos. Niki, dendeq girang remehang kebaikan niki, sekecil napi pun kebaikan niki. Terkadang kebaikan si kodeq niki itu yang menyebabkan pelungguh bisa masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah sekalian, maka dengan si nusus, lalu anu sembawaq binin sememe misal, teduk-teduk. Teduk-teduk lalu anin sembawaq binin sememe, maka ndeq kanggo menjamak dan mengkasar sembahyang niki. Harus sembahyang dengan cara sempurna niki. Tsumma in kana lil baladi suwarun. Lantas batas mulai kalau tiang pelungguh sami kanggo menjamak dan mengkasar sembahyang niki mun duah sugun lengan bale si lalo musafir. Misal de lalo aning Sumbawa atau aning Bali atau aning Bayan. Maka begitu pelungguh sugul dengan batas kota daerah pelungguh niki, di situ baru kebolehan tiang pelungguh sami kanggo menjamak dan mengkasar sembahyang. Maraq ite misal batas te, Masbagik Timur, Rugah. Mun dane lauq rempung, maka demen wah sugul dengan rempung, kanggo misal Zohor bale sembahyang, ya lalo ane sembawaq, ya, demen dateng njani, ya taun Zohor, maka kanggo de sembahyang dua rakaat Zohor leq njani. Mun wah sugul dengan batas daerah de niki. Ndeq de kanggo, ndeq deman kanggo gaweq sembahyang jamak kasar niki julu, sendeqman de sugul dengan batas daerah de niki. Baik batas daerah niki araq bangunan ataupun ndaraq bangunan, maraq ite-ite nyambung wah mangkin bangunan niki, nggih. Apalagi Mas Bagiq, ya Allah, nyambung laeq disempungkang kence gubuk luah doang, kelelah tepelai laeq. Mun wah kelem, kat goye TV leq Abah Kadir, pelai leq kan, niki batas bale nibu niki leq kan tepelai sampe lauq kubur. Saq laeq, ndaraq bale, ya, gile endah ndaraq kan. Ya Allah, pade pelai doang, ndaraq ape-ape. Kane nyambung wah. Ya, de tuntel de selekong nyambung wah kane. Bis nyambung, rempung pernah nyambung. Ya Allah. Besekiq. Ya, maka batas tiang pelungguh sami kekanggo untuk musafir niki begitu sugul dengan batas kote pelungguh. Araq bangunan atau ndaraq bangunan. Maraq mangkin araq bangunan, pol bangunan. Maka batas Mas Bagiq Timur niki rempung, sugul lekan pelungguh dengan deriki rempung mulai wah kanggo pelungguh untuk menjamak dan mengkasar sembahyang niki. Wa in lam yakun lahu suwarun fi mujawazil umrani kulliha, mun ndaraq bangunan, maka ya sebatas mbe tao aran dese niki. Nggih, laguq mangkin ya ndaraq selapuq araq bangunan doang, kecuali mun dengan hidup leq padang pasir niki. Wa la yusytaratu mujawazul mazari'i wal basatin wal maqabir. Tidak disyaratkan batas kota niki, ya, bangkat kubur atau kebun dan lain sebagainya. Wal muqim fis sahara yaqsuru bi mufaraqati khiyami qaumihi. Niki kalau dengan, mun dengan si idup leq padang pasir, maraq dengan Saudi mangkin niki masih. Nggih, dengan Saudi mangkin niki masih lueq idup nomaden. Idup pindah-pindah. Nggih, lekaq turut mbe aning unte, mbe aning bembeqne. Lekaq terus nomaden sekalipun mereka kaya-kaya. Dengan Saudi niki, ya. Mangkin isiq ngawis mobil-mobil BMW, mobil-mobil Mercy. Si aji miliaran niki isiq ngawis. Karena sugih-sugih wah mangkin. Ya. Maka batas mereka kebolehan untuk melakukan salat dengan cara dikasar atau salat musafir niki begitu keluar sugul dengan kemah niki. Itu sebenarnya dengan Saudi, nggih, dengan Badu niki, dia tahu sekilo niki pira langkah. Karena setiap hari ya doang gaweqne niki. Semil niki pira langkah, pira meter taoqne niki. Dan mereka tahu jejak-jejak manusia ataupun onte ataupun binatang-binatang niki mereka tahu. Oh, ne naen onte rubin telekaqin. Oh, ne naen onte wah seminggu. Oh, ne naen onte wah setahun. Mereka tahu. Karena memang kebiasaannya maraq niki. Bilang jelo lekaq doang, araq sempi, ndaraq sempi, jarang sempi, nggih. Onte kence bembeq niki. Tsumma idza intaha safaru atamma. Kemudian, mun wah sampe leq tujuan, harus de sembahyang sempurna. Kapan perlu sembahyang sempurna? Biwusulihi ila watanihi au biniyati iqamatin. Begitu de sampe, misal lalon de musafir aning mberene aning Bayan, atau lalon de musafir aning Bali ataupun aning Sumbawa. Begitu de sampe leq Sumbawa, leq Bali, taoq tujuan pelungguh, maka batas tiang pelungguh sami kanggo gaweq sembahyang dengan cara menjamak dan mengkasar niki arba'ata ayyamin ghaira yaumid dukhuli wal khuruj. Empat jelo tidak terhitung jelo nde tame kence jelo nde sugul. Nggih. Empat jelo. Misal, begitu de sampe leq Sumbawa beleq misal, ya, jelo Selase. Maka Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu sampe kekanggoan pelungguh mun jelas laguq. Mun jelas bahwa side Sampai jelo Kemis ataupun jelo Jumat, nggih, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat atau jelo Sabtu, ya ada tulak. Setelah selesai tujuan pelungguh. Laguq mun tujuan pelungguh, lalo aning Sumbawa ataupun lalo aning Bali dengan tujuan ada hajat. Yang hajat niki ndeqn tao piran gen selesai. Bisa seminggu, bisa 2 minggu, bisa sebulan endah, misal. Maka mun hajat pelungguh niki ndeqn jelas piran ge taon selesai hajat niki, misal de lalo nagih. Ya, piran ge tao de tesaurang siq dengan, misal leq Sumbawa atau leq Bali. Nggih, maka kebolehan kanggo de sembahyang musafir leq Bali atau leq Sumbawa misal, kanggo de sembahyang musafir selama 18 jelo. Alal khilaf niki memang. Araq kene 18 jelo, araq kene 19 jelo, araq kene 30 jelo. Maraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah tipaq Madinah. Rasulullah begitu hijrah sampai leq Madinah, sebulan tiding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang dua rakaat Zohor, Asar, kance Isya. Sebulan. Alal khilaf memang. Kita Syafi'iyah mengatakan 18 jelo. Karena beda-beda, nggih. Rasulullah terkadang musafir, ya, aning Tabuk. Selama perang di Tabuk niki kurang lebih sekitar 20 jelo. Beliau mengkasar menjamak sembahyang. Adapun selama Fathu Mekah, Fathu Mekah niki tahun ke-8, Rasulullah, ya, 19 jelo leq Mekah, lantas sugul dengan Mekah, perang Hunain, setelah perang Hunain langsung perang Taif 12 jelo, ya, perang Hunain niki sekitar 3-4 jelo baru bisa dikuasai, langsung aning Taif 12 jelo kepung Taif, kembali ke Mekah, ya. Setelah niki kembali ke Madinah. Selama niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamak dan mengkasar sembahyangnya. Karena Rasulullah niki selama di Madinah kurang lebih sekitar 10 tahun di Madinah. Beliau mengalami pertempuran niki, jalan musafir endah kurang lebih sekitar 27 kali pertempuran. Perang. Ya. Mulai perang tahun kedua, terakhir perang tahun ke-9. Terkenal perang Tabuk. Berarti kurang lebih 7 tahun Rasulullah leq Madinah mengalami lekaq dalam rangka peperangan, bukan untuk invasi. Perangnya Rasulullah niki dalam rangka dakwah. Dalam rangka dakwah. Ya ampoq mun dengan wah kena, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," ndeqn kanggo tebunuh. Kanak kodeq ndeqn kanggo, dengan nine endah ndeqn kanggo tebunuh. Niki hukum perang pada zaman Rasulullah. Mun mangkin jaq, ya Allah, leq Palestin, wah, 12.000 lebih mate. Nggih, siq paling lueq 70% siq mate niki dengan nine kance kanak kodeq. Mangkin lueq wah pada ngungsi dengan Palestin niki, benar-benar Israel niki milin genosida, milin bueqang dengan Palestin niki. Ya Allah, ya Rabbi, benar-benar dengan Israel niki memang luar biasa. Nakal-nakalnya, jangankan tiang pelungguh sami, nabinya saja temate. Ya Allah, ya ampoq silaq nggih, mun araq harte bende kepeng benang tiang pelungguh sami, silaq. Ya, araq lebih harte pelungguh, silaq pelungguh berdonasi. Rubin leq Masbagik, leq perempatan araq ngadang. Mun araq ngadang, bisa pelungguh juga di sini, ya, bikin panitia donasi untuk Palestin, ya silakan. Untuk membantu keluarga tiang pelungguh sami siq leq Palestin, mangkin wah kurang lebih 12.000 wah mate. Ya, leq rumah sakit, siq sakit, siq luka dan lain sebagainya niki, ruka ringan, perukan parah, lebih dengan 30.000. Ya Allah, ganas-ganas memang Israel niki. Wal iyadzu billah, wal iyadzu billah. Nggih, ya ampoq silaq tunjukkan rasa cinta tiang pelungguh sami. Karena man Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Belum beriman seorang muslim sampai pada akhirnya dia mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Di mana pun tempatnya, mun wah beriman tipaq Allah, Rasul, malaikat, dan lain sebagainya, sama seperti pelungguh, maka itu adalah saudara tiang pelungguh sami. Sekalipun araq to leq Palestin, sekarang mereka sedang digenosida, maka silaq. Nggih, mungkin boleh pelungguh bikin panitia untuk donasi, ya, pada-pada pire silaq untuk mengungkapkan rasa cinta tiang pelungguh sami terhadap saudara-saudara tiang pelungguh sami yang sedang digenosida, sedang dibunuh oleh dengan-dengan Israel niki, ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan mereka kesabaran, kekuatan, dan diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin.